Okay, okay, just wait. Anay, maghatag ka mo 100 ka nanay. Chay. Chay, pag pinatariti. Dakan tita. Sige, go. Sarado na guys. Chapel. Dong, di ka makadidong. Liam. Di ka makadidong. Katurog yung nanay doy. Flower. Santan. Orchid. Dong. Dali na dong. Pinatariti. Diyan kuan an usa nga pansit. Usa ka pansit. Kanda ko ni tulay kan hatag. Amon bahin na usa bilin. Salamat, baby. Naman nanay, ato nanay dayo. Ada na. Ato, bless nanay, bless. Bless nanay. Bless nanay, chay chay. Hello nanay. Bless nanay anak. Bless na nanay. Bless. Bless an kamot. Kamot bless na. Sige na. Tuduy kuya pag bless. Oh, yee. Ikaw lat kuya bless. Oh, ihatagan kwarta ka nanay. Pansura. Yay. Pansura lanis da. Ano nay. Nga din na kami nanay. Anak adan idu. Nanay. Hinuman hay man hidada. Ato lumong song. Ikaw la na nabantay. Oh, kay giniraw ko gabi itong duday ni nga. Dako na. Agay. Nagreklamo. Pigilan siyang pit. Okay. Amo ko dito. Bangin may ginabat hinanay. Kugutom. Waray. Nahadlok. Nalog ya. Kaya, pumili may food nga. Nagmata. Alay, nanay lauho. 100 years old. Colorful ni nanay oh. May kuan, mga bukad-bukad. Sugod pa ba ito atin din nga. Mugoda no. Sumusunod. Magkuri na. Maling ko lang nanay didi. Anay doy, kaya na oran na doy. Kaya anay kami. Sige. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Jump. Jump. Bye-bye na. Bye-bye, tay. Bye-bye, tay. Dong, nga nga tita, dong. Liam. Say, didi ka kan mamaluwat. Chela, chela girl. Pinangumhan po tayo ngayon, guys. Malapit ng mulan, guys. Dari dayon siya, kaya nauran. Paspasa na, kaya nauran. Nauran. Paspasi. Paspasi, kaya nauran. Colorful. Oh, damon ko ano. Mga bunot. Maisog ini, maisog. Oo, sexy. Backless. Dari dayon. Waray ka man sumimba, Jan Paul. Mula. Dadang bata para makasimba. Bilisan natin. Dudong, zo outside. Didikan mama para makuanak. Ado na muli na nagkita ng TV. Pas masiki nagkita na yatin TV ano. Ate Zoe. Tawaga. Now where are you?
Where are you, Ate Zoe? Say, where are you, Ate Zoe? Dali, anak, dali. Dali ka, mama. Wow, very good, Naira. Ala, ato, Naira, ate. O, tita, nga to. O, ikaw pagpayong. Sige, pas-pas, dalagan. Yan, dalagan. Apasa ha, era, tita ha. Piliw la, piliw la, chay ha, piliw. Didi nak, didi gilid. Ayaw, didi na gilid, didi. Kabay may motor. Walking. May manok, guys. Bilis. Mama, kapoy na di. Kaya makapoy naman. Kapoy ka pagpayong. Ako na naman, guys. Pagod na daw siya, guys. Careful. Careful, nak. Guys, tagili. Hi, guys. Okay, later. Tapos na, guys. Ito, guys, gagawin natin dito. Oh, ayan na. Si ate nakauwi na at nanonood na at siya ay kumakain na. Let's get out of here. Ano nangyari? Okay na, guys. Kala nyo may chicken, so nandyan lang pala, guys, chicken. Dito pa yung 2026, guys. Yan. Bye-bye, guys. Wala pa kisame. Next time na lang, pag may pera na, guys.